Halo semuanya, kali ini aku berada di warung mie ayam bakso Busatyo, tepatnya di dalam terminal Ambarawa. Yuk ikuti aku makan mie ayam. Kali ini aku makan mie ayam bakso tetelan. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Ini lokasinya ya teman-teman, langsung aja masuk ke terminal bis Ambarawa. Soal harga sesuai dengan rasa ya teman-teman. Ini pesanan aku mie ayam bakso tetelan. Ayam dan tetelannya nggak pelit. Terus tetelannya itu empuk loh, nggak nyelip di gigi. Yang suka tetelan, yuk kita coba mie ayam bakso tetelan di sini. Recommended banget deh pokoknya. Langsung aja yuk, mari kita makan. Mari kita makan. Mau ngangkat ya? Jadi aku rasa itu Masih best lo ya kan? Kalau kain kan kan itu pecah kan iya kan kadang pengennya kan tapi nggak pasang ya kosong nah nunggu iya kan nggak pasang kalau caranya kan kalau yang kene lo kan lo bengek tapi apa nanti kan makan lapor tahan kan jangan gitu Mie ayam biasa, jeruk, sate, aku nak ketemu yang kan ini saya terus siap. Masih
tuh. Asal tuh enggak tuh. Anak PPC, aku tak pergi, tak pergi. Oh, ngano. Infeksi. Bukan berat, ya kan ini. Bandingan yang ngarep ini Sidi, itu tadi. Berarti aku tadi. Banyak masalahnya adem ada. Itu enak. Ora adem, ora alot ya. Hmm. Mie oleh. Sama yang itu tadi. Hah? Yang itu tadi. Hmm? Yang itu kan. Enggak.